Witamy dziś wszystkich znowu w tym pięknym, słonecznym dniu. Jesteśmy znowuż w tym znajomym nam już miejscu i nadal trochę zdziwieni i poniekąd niesmaczeni zakończeniem Numer 1. Właśnie. Teraz rozważymy sobie inne, mam nadzieję, ciekawsze opcje. To co bierzemy, że... Które zakończenie? To pierwsze, Pierwsze nie? z lewej, czyli tą kontrolę bodaj nad nimi. A w ogóle to się przedstawmy. Ja jestem Mikołaj, A jestem Marcin. z kanału Freaky Gamers i mamy nadzieję, że dostarczymy dość fanów. Mam nadzieję, że te zakończenia dostarczą nam fanów, Właśnie. to ostatnie nie było, przynajmniej w mojej opinii, dość satysfakcjonujące, gdyż opcja, że nie wiadomo jak żniwiarze pokonali ludzi, Normandia odleciała jakimś cudem z planety, pozostawiałem ze sobą tylko nadajnik, którym ostrzegałem ludzi, żeby nie popełniali ich błędów, bla bla bla. Dalej nic nie wiadomo, ten sam nudny bullshit. No tak, Bachor nam tu robi wodę z mózgu znowu. Dzisiaj też się ukażą te następne dwa zakończenia, nie? Tak, dzisiejsze zakończenia, drugie, trzecie i czwarte umieścimy już w jednym filmiku. Nie będziemy się nad tym już tak babrać, żeby każde dawać osobno. To jest nie do końca fajne, jako że trzeba przechodzić ten sam około 20-minutowy fragment przez 3 razy, w którym Shepard pełza z prędkością glizdy do tego całego nie przekaźnika, tylko co to właściwie jest? Do przekaźnika w sumie, który go tam wysyła do tej stadeli. Potem pełza przez te korytarze, potem znowu... Zauważyłeś? Jeszcze jak tam to coś go nie wzięło na górę, nie? No, Miał całą rękę zakrwawioną. no, Teraz już ma? no cóż. No a tak w sumie to ten na początku, ten nie get, tylko, no nie wiem w sumie co to było, on strzela mu wyraźnie w ramię, a potem on się trzyma i krwawi z brzucha. No nie wiem co to za opcja, no Dobra, tak jest. co bierzemy? A to może na odmianę nigdy tego nie zrozumiesz. You're taking away our future. Without a future, we have no hope. Without hope, we might as well be machines, programmed to do what we're told. You have hope, more than you think. The fact that you are standing here, the first organic ever, proves it. But it also proves the solution won't work anymore. So now what? We find a new solution. Why are you telling me this? Why help me? You have altered the variables. What do you mean? The crucible changed me, created new possibilities, but I can't make them happen. If there is to be a new solution, you must act. It is now in your power to destroy us. Tą opcję weźmiemy sobie jako chyba kolejną, nie? Zaczniemy od tej jednak kontroli. Chociaż w sumie to ta opcja zniszczenia ich to jest według wielu tak naprawdę jedyne takie prawdziwe zakończenie. Tam potem na końcu, to było tak przynajmniej w tym poprzednim, że Shepard leży gdzieś tam na ziemi w ogóle w gruzach i no to napisz, że nie użyję, to dawaj, że nie użyjemy tego. This far. We'll destroy you without setting it off. Impossible. You are vastly outnumbered. You have sacrificed many of your resources just to reach this point. If you do not use the crucible, the Reapers will not be stopped, and the cycle will continue. I don't believe you. Your belief is not required. No cóż. There has to be another way. There is. Kontrola. Instead, use the No energy właśnie, of the crucible to to chcemy. seize control of the Reapers. No i potem zostanie nam jeszcze stworzenie nowego gatunku bodaj. Miksu ludzi i maszyn. Czyli to takie najbardziej, nie wiem, neutralne. So, the elusive man was right after all. Yes, but he could never have taken control, because we already controlled him. But I can. You will die. You will control us, but you will lose everything you have. To chyba rozumiem. But the Reapers will obey me. Yes. We Ale will to be ciekawa forced to opcja. control and direct as you see fit. There is another solution. Synthesis. And that is?
add your energy to the crucibles. The chain reaction will combine all synthetic and organic life into a A, new to taki, framework. to jest New opcja taka... DNA. Nie podejmę tej decyzji. Taka no dość połowiczny sukces. Łączymy się z maszynami, czyli de facto no... I can't make that Nikt decision. tu nie zwycięża, I won't. nikt tu nie przegrywa, no to nie o to chodziło przez dwie poprzednie części. Imagine your life without Żeby them. się teraz bratać z przeciwnikiem. Your time is at an end. You must decide. Kończmy to. Let's get this over with. Do what you must. No to pełzamy do tego z lewej. Czyli gdzie tu było? Tutaj. Ja pierdolę. No to trochę zajmuje. Co jest? Cień taki dziwny. Może następny filmik nagramy już mniej więcej od tego momentu. Żebyśmy nie musieli tego wszystkiego znowu pokazywać, bo to jest ciekawe za pierwszym, no może drugim razem, ale za trzecim już nie. Dziura. Kula po dziurze. I teraz tam takiego cela, nie? Tak, i zrobić dwa jednocześnie, zniszczyć i kontrolować. Miejmy nadzieję, że będzie to jakoś faktycznie... No nie, no czego ja się spodziewam, pewnie będzie pół minuty nowej scenki i nowa opcja z dziadkiem opowiadającym wnuczkowi o tym dzielnym Shepardzie. No. No to dojedźmy z tym, zobaczmy co tu nas czeka. Och nie, jaki wzruszający bullshit, już nie. Za pierwszym razem owszem, ale... Shepard, nie przypomniałeś sobie nawet żadnej kobiety, to nie świadczy dobrze. A, no dobra, no, niech będzie. Żeby znowu cała mapa się robiła niebieska? A nie. A nie, no to jest jednego. Ale tego to już nie. Dlatego nie było. No. Joker, listen. We have to go. A no, dlaczego tego nie było? No skoro ci będzie takiska bullshitowa ucieczka przed niebieskim światełkiem i potem to cała mapa, która się robi taka niebieska. Też zielona lub czerwona, nawet na tego się wybierze. A no tu No to Londyn już- jeszcze się broni. A tego jakoś nie kojarzę. No tego nie było. No. Aha. No ale to w sumie nic nie zmienia jakoś szczególnie. Cytadela jest cała, No. a wcześniej w każdym zakończeniu wyglądało jak ona by wybuchała.
Przekaźniki masy nadal idą w pizdu. Czyżby? Aha. O tak. No cóż. A gdzie się podziała... O! Kolejna nowość. No nie jest to jakieś szokujące, no ale... No miłe, chociaż tyle. Chociaż takie rzeczy to tam powinny być już od nowości, no a nie po 3 miesiącach, bez przesady. No jest jakieś niby zwieńczenie, no. Przecież nie ma. Odlatuje. Mamy cała. Nie ucieka przed niebieskim światełkiem. A, no dobra. A? Uciekła. I w końcu nie wiemy. Nie. Aha. No jest tych cutscene nowych trochę, no. Trochę dodali. To jest fajne, ale to mimo wszystko jest takie poczucie, że to już tam powinno być. Bo to nie jest coś, na co trzeba czekać i o co należy prosić deweloperów. Cóż. No ale jak się rozpieprzyli, tak leżą. Jak wcześniej. No i tutaj bodaj wychodzą ci, których się brało na tą misję ostatnią. Chociaż to też nie jestem taki do końca pewny, bo to już nie. Stary, dobry Garus. A nie są jakoś, nie wyglądają na szczególnie wstrząśniętych tym, co się stało. O, jest ID. Eternal. Infinite. O, Immortal. The man I was used these words. But only now do I truly understand them. And only now do I understand the full extent of his sacrifice. Through his death, I was created. Through my birth, his thoughts are freed. o! They guide me Żniwiarze odbudowują przekaźniki masy. direction. Just as he gave direction to the ones who followed him. The ones who helped him achieve his purpose. Now my purpose. To give the many hope for a future. Nie no, w sumie jeśli dobrze rozumiem, to tak To jakby ensure that all have a voice in their Shepard, future. przejmując kontrolę nad żniwiarzami, wykorzystał ich do odbudowania strat po tej Wojnie. całej wojnie i zniszczeniu przekaźników masy. No to jest znacznie ciekawsza The man opcja niż I tamta was knew that he poprzednia. could only No. achieve this by becoming something greater.
There is power in control. There is wisdom in Żniwiarzy harnessing the współpracując strengths z of the enemy. Greckami. No mi się to podoba osobiście. I will rebuild what the No. many have lost. To jest ciekawa I opcja, will create a naprawdę. future with limitless possibilities. I will protect and sustain. I will act as guardian for the many. Tego, powiem szczerze, nie spodziewałem się tego. Tak samo ja. And throughout it all, I will never forget. I will remember the ones who sacrificed themselves. So that the many could survive. Znacznie więcej dodali niż w No, pierwszym. no. Taki Nie, pomnik. No, to tak, tych poległych wszystkich. Nie no, to fajne, tak, bo wtedy było cut i tak kompletnie nie wiadomo o co. Ale nie, to jest fajne. O, Sheparda. No. No zakończenie z jednej strony takie, no, And I will watch jak na over razie nie jest najlepsze. czarno-białe na pewno, bo no, niby w sumie jest jakiś sukces, żniwiarze pomagają ludziom, żyją sobie wszyscy dość szczęśliwie, no Shepard nie żyje, no. Ale to z drugiej strony dobrze, bo to nie jest taki typowy hollywoodzki, amerykański bullshit, gdzie wszyscy przeżywają, a nawet jest jeszcze więcej niż na początku i wszyscy żyją szczęśliwie. I dobrze, i to mi się podoba, Póki co według... Ej, patrz. No, No. przyznam, z czystym sumieniem powiem, że to jest póki co moje ulubione zakończenie z wszystkich powyższych. Ale, a sprawdźmy jeszcze, czy mamy po napisach końcowych tą animację z tym dziadkiem, który tam opowiada temu małemu. O, Mamy. Did that all really happen? Yes, but some of the details have been lost in time. It all happened so very long ago. When can I go to the stars? One day, my sweet, What will be there? anything you can imagine. Our galaxy has billions of stars. Each of those stars a to jest chyba akurat ta rozmowa jest taka, bo o ile przy tym czwartym zakończeniu wczoraj ona była inna, to jest taka chyba akurat podstawowa, bo pamiętam ją jeszcze z tych Tych pierwszych. zakończeń, no, z tych starych, no. story of its own. Tell me another story about the Shepherd. It's getting late, but okay. One more story. No okej, to z tego by było na razie tyle, to za moment spotkamy się przy podejściu do zakończenia Numer trzeciego, 3. numer 3. Zaczniemy już sobie od tego momentu wybierania ścieżki przy katalizatorze, więc na razie.